Pini thang ni phai krehini surhini rengkora kethom ada porphai kep malom Lahorijan market along malomso pasang kok ahut pangthek thekthe atum pon inghu pondet ritarli pon ahut CCTV footage along mohora bang pangthek pon long lo lapen adung head raikom saiki khatkhati police station along missing report ame pidam lo lasi mane theklong abang aling ningkeme pen nang birta vekha nang chirap dun tha lapen nilihin pen ningkeme tame pajir ponji contact number 8638 781516 gari registration number AS09 J2 734 lapen labang swa gari anamate bainong sitame chok ik elang pusi nang pachini dun agari lake pulsar registration number AS09 J2 734 lapen agari a color lake aki ik mate black color gari ahem phu amen lake lokhon tisu arong borjan hidipi upper hatoka longki tisu village PS Dilai PO Hidipi Dilai pen Hemari Bay News 13 Assam